Zan manúic íba kafer ói giyé hoódde, kolmawala uggúa, imandar uggúa kafer keéngorí óibo, gunór en hoi faribó de. Ze manúiccúaye bol kéla héndilla hotá hoódde, hotá manúic íbaye hoóiyo nozanér, buzáiyo di nozanér. Híbayó addinna mikká manúic óibo, addinna fonná foijjé de héndilla manúic óibo. Honó hádisor duara, honó Kuran Córifor ayator duara dolil táile ayat íba fori toksir gorí, torjuma gorí diyaiyó ze manúiccúaye bol kélaile baade de asé, kafer ói zagói de yían sailé, bol kéla sailé, bol kélaile kafer ói zagói de yían. Hon ayator mazé, hotó lomboror ayator mazé Allah taala hoói diyé de yían ekkená gorí dolil loiyaré aiyó sai. Addinna fonná foriyaré nizoré nize sinti beci muckil. Nizoré nize ze manúiccúaye kafer ói zaibou en hoiyé, hítar gari híte nize nosiné. Hí eçe de háirat faní ma dera rosíle nogol maille, híte thái faibó né, derhom háirat kone dibou? Difa talillam foriyaré Buhára Córifor boyan kiyá dor? Manúic tensor sóraile baade ekkená gorí mani samra era zagói de, duppa deri. Zuban sóraile abadul abad foijjonto manúic íba jahannamot zaibói. Baade de asé foros loi duñra duñri nogoré, sunnot loiyaré duñra duñri goré manúic ókkol. Longi sotor guron foros, fori badon sunnot. Longi yían kúli loiyaré fori kéla bador. Ze manúiccúaye bol kéla sailé kafer óibo hoiyé de manúic íbaré aññí hoóidde. Etek gorí aññí aiyédde manúic íbaye, tuñí hoódde bol kéla sailé ar de kélaile manúic íba kafer. Hon ayatot, hon hádisor mazé kafer óiye hoiyé de yían leikké de yían ekká gorí dolil añárar ekká gorí zanai do. Házar házar kurul kurul alem ókkol asé. Guná óibo, mani de asé nogorí faille behétor óibo, kélalan zaiz nái, córiyote zaiz node. Hotá híane na buzáiyaré hoó foribó né maincóre. Te tolla addinna fonná foriyaré de asé báiyain ókkol zeén fotuwa noiddo, baade tuáñrar zuban sóraile abadul abad foijjonto jahannamot zaibói. Onora buzí faijjó buli acá goromor. Nan manúic íba kafer ói giyé hoódde, kolmawala uggúa, imandar uggúa kafer keéngorí óibo, gunór en hoi faribó de. Ze manúiccúaye bol kéla héndilla hotá hoódde, hotá manúic íbaye hoóiyo nozanér, buzáiyo di nozanér. Híbayó addinna mikká manúic óibo, addinna fonná foijjé de héndilla manúic óibo. Honó hádisor duara, honó Kuran Córifor ayator duara dolil táile ayat íba fori toksir gorí, torjuma gorí diyaiyó ze manúiccúaye bol kélaile baade de asé, kafer ói zagói de yían sailé, bol kéla sailé, bol kélaile kafer ói zagói de yían. Hon ayator mazé, hotó lomboror ayator mazé Allah taala hoói diyé de yían ekkená gorí dolil loiyaré aiyó sai. Addinna fonná foriyaré nizoré nize sinti beci muckil. Nizoré nize ze manúiccúaye kafer ói zaibou en hoiyé, hítar gari híte nize nosiné. Hí eçe de háirat faní ma dera rosíle nogol maille, híte thái faibó né, derhom háirat kone dibou? Difa talillam foriyaré Buhára Córifor boyan kiyá dor? Manúic tensor sóraile baade ekkená gorí mani samra era zagói de, duppa deri. Zuban sóraile abadul abad foijjonto manúic íba jahannamot zaibói. Baade de asé foros loi duñra duñri nogoré, sunnot loiyaré duñra duñri goré manúic ókkol. Longi sotor guron foros, fori badon sunnot. Longi yían kúli loiyaré fori kéla bador. Ze manúiccúaye bol kéla sailé kafer óibo hoiyé de manúic íbaré aññí hoóidde. Etek gorí aññí aiyédde manúic íbaye, tuñí hoódde bol kéla sailé ar de kélaile manúic íba kafer. Hon ayatot, hon hádisor mazé kafer óiye hoiyé de yían leikké de yían ekká gorí dolil añárar ekká gorí zanai do. Házar házar kurul kurul alem ókkol asé. Guná óibo, maáni de asé nogorí faille beétor óibo, kélalan zaiz nái, córiyote zaiz node. Hotá híane na buzáiyaré hoó foribó né maincóre. Te étalla addéinna fanna foriyaré de asé báiyain ókkol zeéne fotuwa noiddo, baade tuáñrar zuban sossorailé abadul abad foijjonto jahannamot zaibagói. Onora buzí faijjó buli acá goromor. Nan manúic íba kafer ói giyé hoódde, kolmawala uggúa, imandar uggúa kafer keéngorí óibo, gunór eén hoi faribó de. Ze manúiccúaye bol kéla héndilla hotá hoódde, hotá manúic íbaye hoóiyo nozanér, buzáiyo di nozanér. Híbayó addéinna mikká manúic óibo, addéinna fonná foijjé dé héndilla manúic óibo. Honó hádisor duara, honó Kuran Córifor ayator duara dolil táile ayat íba fori tofsir gorí, torjuma gorí diyaiyó ze manúiccúaye bol kélaile baade de asé, kafer ói zagói de yían sailé, bol kéla sailé, bol kélaile kafer ói zagói de yían. Hon ayator mazé, hotó lomboror ayator mazé Allah taala hoói diyé de yían ekkená gorí dolil loiyaré aiyó sai. Addéinna fonná foriyaré nizoré nize sinti beci muckil. Nizoré nize ze manúiccúaye kafer ói zaibou eén hoiyé, hítar gari híte nize nosiné. Hí eçe de háirat faní ma dera rosíle nogol maille, híte thái faibó né, derham háirat hone dibou? Difa talillam foriyaré Buhára Córifor boyan kiyá dor. Manúic thenson sóraile baade ekkená gorí mani samra era zagói de, duppa deri. Zuban sóraile abadul abad foijjonto manúic íba jahannamot zaibói. Baade de asé foros loi duñra duñri nogoré, sóinnot loiyaré duñra duñri goré manúic ókkol. Longi sotór guron foros, fori badon sóinnot. Longi yían kúli loiyaré fori kéla bador. Ze manúiccúaye bol kéla sailé kafer óibo hoiyé dé manúic íbaré aññí hoóidde. Etek gorí aññí aiyédde manúic íbaye tuñí hoódde bol kéla sailé ar de kélaile manúic íba kafer. Hon ayatot hon hádisor mazé kafer óiye hoiyé de yían leikké de yían ekká gorí dolil añárar ekká gorí zanai do. Házar házar kurul kurul alem ókkol asé. Guná óibo, maáni de asé nogorí faille beétor óibo, kélalan zaiz nái, córiyote zaiz node. Hotá híane na buzáiyaré hoó foribó né maincóre. Te étalla addéinna fonná foriyaré de asé báiyain ókkol zeéne fotuwa noiddo, baade tuáñrar zuban sossorailé abadul abad foijjonto jahannamot zaibagói. Onora buzí faijjó buli acá goromor. Nan manúic íba kafer ói giyé hoódde, kolmawala uggúa, imandar uggúa kafer keéngorí óibo, gunór eén hoi faribó de. Ze manúiccúaye bol kéla héndilla hotá hoódde, hotá manúic íbaye hoóiyo nozanér, buzáiyo di nozanér. Híbayó addéinna mikká manúic óibo, addéinna fonná foijjé dé héndilla manúic óibo. Honó hádisor duara, honó Kuran Córifor ayator duara dolil táile ayat íba fori tofsir gorí, torjuma gorí diyaiyó ze manúiccúaye bol kélaile baade de asé, kafer ói zagói de yían sailé, bol kéla sailé, bol kélaile kafer ói zagói de yían. Hon ayator mazé, hotó lomboror ayator mazé Allah taala hoói diyé de yían ekkená gorí dolil loiyaré aiyó sai. Addéinna fonná foriyaré nizoré nize sinti beci muckil. Nizoré nize ze manúiccúaye kafer ói zaibou eén hoiyé, hítar gari híte nize nosiné. Hí eçe de háirat faní ma dera rosíle nogol maille, híte thái faibó né, derham háirat hone dibou? Difa talillam foriyaré Buhára Córifor boyan kiyá dor. Manúic thenson sóraile baade ekkená gorí mani samra era zagói de, duppa deri. Zuban sossoraile abadul abad foijjonto manúic íba jahannamot zaibói. Baade de asé foros loi duñra duñri nogoré, sóinnot loiyaré duñra duñri goré manúic ókkol. Longi sotór guron foros, fori badon sóinnot. Longi yían kúli loiyaré fori kéla bador. Ze manúice bol kéla sailé kafer óibo hoiyé de manúic íbare aññí hoóiddi. Etek gorí aññí aiyédde manúic íbaye, tuñí hoódde bol kéla sailé ar de kélailé manúic íba kafer. Hon ayatot, hon hádisot mazé kafer óiye hoiyé de yían leikké de yían ekká gorí dolil, añárar ekká gorí zanai do, házar házar kurul kurul alem ókkol asé. Guná óibo, mani de asé nogorí faillé behétor óibo, kélalan jaiz nái, córiyote jaiz node. Hotá híane na buzaiyaré hoó foribó noni maincóre. Te tolla addinna fanna foriyaré de asé báiyain ókkol zeén fotuwa noiddo. Baade tuáñrar zuban sossorailé abadul abad foijjonto jahannamot zaibagói. Onora buzí faijjó buli acá goromor. Nan manúic íba kafer ói giyé hoódde, kolmawala uggúa, imandar uggúa kafer keéngorí óibo, gunór eén hoi faribó de. Ze manúic íbaye bol kéla héndilla hotá hoódde, hotá manúic íbaye hoóiyo nozanér, buzáiyo di nozanér. Híbayo addinna mikká manúic óibo, addinna fonná foijjé de héndilla manúic óibo. Honó hádisor duara, honó Kuran Córifor ayator duara dolil táile ayat íba fori tofsir gorí torjuma gorí diya, no fori ar honó, no foro de hítar hotá Kuran hádisor mazé no leké Allaye. Ek ottó nomás hoza gorí fori dile dui kurul ací ancto lak bosór jahannamor mazé zalaibó hoódde yían Kuran hádisor duara sobut dolil asé noni? Toi to gile manúic no fore de híba keén óibo? Híba kafer mucrik. Nomás bere no fore de híbar bútore iman táibo né? No táibo. Nizor ekkán somos loiyaré gom gorí bála gorí buzó sai. Hoódde manúicottú hodún nomás koza óiye. Hoótto no fore de asé. Ehón añára Adom, añára honó sáhabaye keram no. Añára honó nobir hándan no, duniyaittú honó jonnotor bacarat, honó jonnotor tiket kena añára faiyí de no. Buijjó né? Ze manúic íbaye bol kéla sailé, kélailé, baade kafer ói zaibo hoódde manúic íbaye age adde fisé báfiyaré hotá ín hoiyé né? No zanilé bála bála alem ókkol asé, Pakistanot óiti musolman hókumot zeçé zeçé asé, héntu cúndor gorí boro moulana mufti ókkol asé, muhaddisin ókkol asé, ítarattú cúndor gorí buzí loiyaré hotá ín hoilé bála óibo. Kiyólla hánna gane de asé no buzíyaré, zeén fotuwa ókkol tuliyaré aiyó social media ma hotá agagura duñra duri ói zargói noni. Ze manúic íbaye kafer adde, kafer ói zaibo hoiyé manúic íbattú noiya gorí, touwa gorí, estafar gorí noiya iman ana foribó, íbattú iman nái, íbattú iman giyé goi. Bol kéla sailé háram adde kafer, dór kafer adde kafer ói zaibo hoiyé de yíanolla. Eén ekkán hotá asé niki? Bol kéla kélailé ói, Allar nobiyó mana goijjé bol no kélaibolla, Allaye hoiyé. Kéla, ere bóut dhoilla fitna fosad ókkol uwa bol kélar mazé manúic mori zagói, yá ekkán. Fosad ó, yá ekkán. Sotor uçé, yá ekkán. Toi